Olen Raido Puust ja selles videos jätkame Formit tarkvara esmatutvust. Varasemas videos oleme vaadanud, kuidas lihtsasti lisada olemasolevat materjali, kuid nüüd vaatame, kuidas uut materjali luua. Ehk siis räägime lähemalt materjalidest. Ma keskendun taas enda akendele ja liigun akna redigeerimise režiimi. Ehk siis kaks korda topelt klõps, et liikuda akna sisse. Seejärel ma lisan siia ühe uue tahu, sest teatavasti me lükkasime selle välimise tahu akna raamist välja poole, nii et see kadus ära. Aga nüüd on minu soov lisada just sellele tahule selline kerge materjal, mis visualiseerib just kui akna sisemist osa. Ja selle jaoks ma lisan selle tahu uuesti. Väga lihtsalt saan seda teha, create sketch. Valin rectangle, näitan ära nurgapunkti, seejärel kõrguse ja laiuse. See tahk on olemas, vajutan escape klahvi, et skitseerimise režiimist väljuda. Nüüd valin selle tahu ja lükkan selle sisse poole, nüüd enam mitte 0,4 meetrit, aga näiteks 0,2. Okei. Seejärel on see tahk mul nüüd siin kenasti olemas ja rakendan sellele nüüd järgnevatel sammudel materjali. Uue materjali defineerimiseks materials paletil klikin nupul Add Material. Seejärel kuvatakse Edit Material dialog, võin anda mõistegi nimetuse, hetkel jääb materjal 1 ja siis on siin terve rida väikseid kastikesi, kuidas saan siis materjali defineerida. Kui ma soovin enda pildi faili baasil materjali defineerida, siis klikin Texture kastil. Ja nüüd klikin Load Image from File ja seejärel enda näitefailide kataloogist valin pildi windowrender.jpg. Klikin Open. Kuvatakse vastav pild siis minu eelvaateaknas. Panen hetkel kõrguse kui 3,6 meetrit. Ja laius muidugi muutub automaatselt. Seejärel klikin OK. Saan anda sellele pildile transparency väärtuse, näiteks circa 25%. Ja saan anda ka tooni, color, millega seda tekstuuri siis värvitakse. Klikin color kastil ja annan mingi sinise tooni, näiteks selle. Ja klikin OK. Seejärel OK edit materjal dialogis ja olen loonud uue materjali. Kui ma soovin nüüd seda materjali rakendada mõne komponendi tahule, siis teen sellel materjali kliki, mul on siin pintsli sümbol ja teen vasaku kliki ja seejärel just kui värvin selle eelnevalt lisatud tahu üle, teen vasaku kliki. Ja see lisatakse muidugi jälle kõikidele koopiatele samamoodi. Samas ma panen tähele, et hetkel see materjal ei ole just kõige paremini joondatud. Seega ma peaksin redigeerima materjali definitsiooni. Selleks liigun uuesti materjal 1 peal, klikin edit nupul ja uuesti klikin ka texture kasti peal ning ka siit edit. Valin esmalt Options sektsioonis, et kasutan sellest materjalist root esitust 1-1 aspect ratio ning laiuseks kõrguseks panen hetkel siis mõlemad 1 meeter. Seejärel klikin OK. Edit materjal dialogist lähen samuti välja OK ja panen tähele, et nüüd on märksa parem juba selle tekstuuri kuvamine siis meie tahul. Ja põhjus väga lihtne, sest meie keskmise tahu laius on samuti 1 meeter. Ja vertikaalist ta võib ju olla veidi välja venitatud. Vajutan escape klahvi, et väljuda redigeerimise režiimist.